Kachipun, Blankistun! Ikidun! Riku, Kachunam Blasti, Klanku! Kachipun, kakiketun. Arramba kaiu chinchun. Kairu. Aingeru baila samba. Polarren sandua. Kikixupa, kaputu. Mixi. Wixi, pone. Hachi. Seki. Oglamo txugukitun. Zer, ez dizuet ulertzen. Oglamo para de conté. Ez dizuet ala ulertzen. Zurekin hitz egin nahi dugu. 294 euro behar ditugu. Eta keon ateratzeko janari hona egin behar duzue. Hobeto Arantxari deituko diot. Bai? Arantxa etorria Azkar bulegora mesedez. Etorri zara! Zer gertatu da? 274 euro eskatzen dituzte. Nortzuk eta zergatik? Gure espazientzia apurtu zaigulako! Zergatik ordaindu behar dizuegu guk. Zuenkeak gure espazientzia apurtu digulako! Ezin dugu kantitate hori ordaindu. Ez ausartu irakasleari paperezko bola bat botatzea. Baietz, marrak dira. Aingeru, lehenengo abisua! Ui, ze berandu egin zaigun. Dantzariok joan inauteriatako festa prestatzera areto nagusira. Eta besteok, diktaketa! We got it made. Oh, we got it made.
Entzuten duzue, musika dago. Umeak baitu eta dirua emango digute. Guazen. Ikasleak toki seguru batean bahituta utzi ondoren, ikastolako zuzendariaren bulegora itzuli ziren. Kabat, utzi alduzu Kairu Pinudian telefonorekin? Bai, utzi dut. Eman dirua. Ez izkizuet 274 euroak emango. Hemen oioak entzuten aldituzu? Bai, entzuten ditut. Eman dirua, tela umeak hilko ditugu. Bale, dirua emango dizuet, baino lehen da bizi umeak askatu. Tori. Guazen espesantzia konpontzera. Guazen. Askatuko zaituztet, baina suerte! Nortu zarete, ez egin minik, nahi duzuena ingo dugu. Tarutara gara eta janari hona behar dugu. Edo bestela, hilko zaituztegu. Janari hona ingo dugu, baina mendik aurrera ez bazarete gehiago itzultzen. Guazen espazientzia konpontzera. Hor, mekanikari bat dago. Guazen! Non dago Kairu? Batean gelditu da. How did we get from the top of the world to the bottom of the heap? I don't recall you mentioning the boss is such a creep. We still have the ingredients to make this summer sweet. Well, I got rags instead of riches. And all these dirty dishes. Just wish I had 3 wishes. Okay guys, break it up. We've got to work this out. We'll make things right. The sun will shine. If we work, there'll be no doubt. We can still save the summer if we work this out. Dude, what have you gotten us into? Come on, we can totally turn this thing around. I'd rather face a 7-footer straight up in the post. Yeah, that sure beats hanging here and burning someone's toast. I needed Benjamins, but this ain't worth the stress. Maybe there's a better way to fix this greasy mess. We're a champion team, a well-oiled machine, and we face the problems in this. I know it's a grind, but I'm sure we can find
There'll be no